Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت Bismillahirrahmanirrahim. Walaisatis sa'adatu jam' amal walakinnat taqiyya huwas sa'id. Wa taqwallahi khairuz zati dhukhra wa 'indallahi lil atqa mazid. Dalam beberapa redaksi bukan walaisatis sa'adatu jam' amal tetapi walastu aras sa'adata jam' amal kan ya. Tapi kita mengikuti teks dari Syekh Fathi. Walaisat lan ora ana apa sa'adatu kepekjen iku jam amal ngumpulake harta. Keberuntungan bukan semata-mata dari banyaknya harta. Walakinnat taqiyya huwas sa'id. Walakinnat taqiyya tetapi ne utawi wong kang takwa huwa ya at-taqi huwas sa'id wong kang bejo. Wa taqwallahi khairuz zati dhukhra. Wa taqwallahi taqwa Allah iku khairuz zati bagus-baguse sangu. Apa nih dhukhran kang den kumpulake atau kumpulan tabungan. Wa indallahi lan iku ing dalem ngersane Allah lil atqa kedue wong kang luwih takwa. Mazidun utawi tambahan. Wadal kitabu utawi ikilah kitab iku qatwaqa teman-teman wis mengku. Wadal kitabu ay milul awan ini iku qatwaqa teman-teman wis njogo nggih, njogo. Sapa musannif mualif lah nggih. Wangane musannif. Bihadhil ma'ani kelawan ikilah pira-pira makna an-nafi'ati kang manfaat. Terus wal anwari ngoten berarti bihadhil anwari wal anwari lan pira-pira cahaya at-dafi'ati kang mendorong motivasi. Bima nyatane perkara fihi kang iku tetep ing dalam kitab min ahadisil Mustafa bayane pira-pira hadise Nabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa bayanin min bayanin ya wa bayanin lan penjelasan minal muallifi saking muallif li alfadhil maulidi maring pira-pira lafate maulid wa ibarati lan pira-pira tetembungane maulid wa tawsyihi dzalika lan nandai mengkono-mengkono min ahadisi sampai wabayan niku bil ayat kelawan pira-pira ayat Al-Qur'aniyati kang bangsa Al-Qur'an wal ahadis lan pira-pira hadis an-nabawiyati kang bangsa kenabian. Wa in kana lan senajan ono, nah niki catatane. Niki yang harus diingat. Wa in kana senajan ono min khilali uslubil kitabi ing dalam fi. Wa in kana senajan ono iku fi khilali uslubil kitabi tetep ing dalam sela-selane uslube kitab. Uslub niku napa bahasa apa ya stilistika lah ya. Metode penulisan ya min uslubi fi khilali uslubil kitabi ing dalam sela-selane uslubi kitab ma ono barang yahtaju niku asale khabar muqaddam mubtada muakhir tapi krana dimasuki kana ya dadi isim kana malian isim kana muakhir
ma ana perkara yahtaju kang butuh apa ma ila taswibin maring koreksi. Jadi beliau menjelaskan bahwa dari sisi uslub ini banyak hal yang perlu dikoreksi nggih. Nggih pantes krana sing nulis wong Indonesia, kemudian napa nulis nggih bahasa Arab, jadi banyak koreksi, apalagi yang koreksi orang Arab, jadi tambah ketok salah. Wal kamal utai kasampurnan iku lillahi kedue Allah wahdahu halih sucine Allah. Tapi beliau menegaskan al kamal lillah. Siapapun penulisnya tidak ada yang bisa menulis sempurna tanpa ada kesalahan karena al kamal lillahi wahdah. Faqad nabbahtu mongko teman-teman wis ngilingake ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mayahtaju ila taswib aunan krana arai mitulungi krana bantu wa irsyadan lan nuduhake ila sawabi maring kebenaran. Wa uridu lan ngarepake sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono taswib nabbahtu ala dzalika niku as-sawaba ing ganjaran minal karimi saking Allah al-karim kang maha lumo al-wahhabi kang maha paring. Jadi beliau secara sukarela memberi koreksi, memberi catatan, makanya teng niki kitab asline sing dicoret-coret beliau niki ketika wadah coretan napa catatan-catatan beliau, kemudian kita revisi sampai akhirnya dicetak. Itu pun setelah dicetak, kalau dibaca ulang tetap ketemu kekeliruan, salah tulis dan lain sebagainya. Namanya manusia ya. Justru kalau tidak ada kesalahan dicurigai penulis bukan manusia. Wa arjulan ngarepake sapa ingsun Syekh Fathi minal qari'i saking pembaca al-karimi kang lomo ayyatamahala ing yento hati-hati pelan-pelan ya, pelan-pelan kalem-kalem ya fi fahmi kalamil Mustafa ing dalam oleh memahami kalame Nabi al-Mustafa salawatullah wassalamu alaihi wa alihi wa ayyu aida. Ini pesan beliau yang pertama, belajar memahami hadis ini juga berlaku terhadap ayat, itu harus hati-hati pelan-pelan, jangan sekedar memahami terjemahnya kemudian langsung digoleki iki sapa sing pas kayak hadis iki ayatul munafiki salasun, tanda munafik itu ada 3, sapa sing cocok iki langsung golek sasaran, jangan ya. Jadi pelan-pelan dipahami maksudnya ini bagaimana. Wa ayyu aidalan yento baleni sapa qari qiraatul hadis ing maca oleh maca hadis di pelan-pelan memahami kemudian membacanya diulang-ulang karena teorinya ngeten fakullama a'ada ajada nggih. Jenengan kan pun hafal man jadda wa jada ya. Niki enten teori baru saking Syekh Fathi kullama a'ada ajada. Enten malih. Fakullama a'ada mongko saben-saben baleni sapa wong, sapa qari ajada mongko bagusi utawa ningkatne kualitas sapa man. Jadi dengan teks yang sama, hadis yang sama, bacaan pertama dengan bacaan kedua itu yang ditemukan selalu berbeda. Ya. Pada bacaan kedua itu ada hal baru yang ditemukan. Bacaan ketiga ada hal baru lagi yang ditemukan. Terus seperti itu. Ya. Makanya orang yang membaca sekali dengan orang yang membaca 10 kali itu pasti temuannya akan berbeda. Pemahamannya berbeda. Teksnya sama. Ya. Bacaan yang sama, teks yang sama, dibaca sekali kita menemukan satu makna, dibaca 2 kali ada makna berikutnya yang kita temukan berbeda dengan bacaan pertama, baca 3 kali begitu terus kita menemukan
hal baru yang tidak kita temukan pada bacaan pertama ataupun kedua. Makanya orang yang membaca satu teks 10 kali dengan yang membacanya sekali, itu yang ditemukan pasti berbeda. Ya. Fakullama a'ada ajada wa zadat lan dadi tambah alaihi ing atase qori apa al anwaru pira-pira cahaya. Di samping menemukan hal baru, setiap bacaan terhadap hadis itu pasti memancarkan cahaya. Seseorang membaca sekali dapat pancaran satu, 2 kali dapat pancaran yang kedua, 3 kali dan seterusnya. Dan itu berlaku juga untuk ayat-ayat Al-Quran. Makanya ayat Al-Quran itu dibaca memancarkan cahaya, dihafal nih memancarkan cahaya, dipahami memancarkan cahaya, bahkan belum bisa membaca, hanya bisa melafalkan hurufnya saja, itu sudah memancarkan cahaya dari semua sisinya. Makanya syafaat Al-Quran itu disebut oleh Rasulullah dengan redaksi bukan ihfadhu atau ifhamu, tetapi ikra'u. Jadi sejak awal dibaca Al-Quran itu sudah memberi potensi, sudah menjanjikan syafaat. Ya. Sejak awal dibaca, paham gak paham, keliru gak keliru, pokoknya kelirunya bukan disengaja. Ya. Bahkan yang terjanji saya Rasulullah taktuk dalam membaca niku. Taktuk niku pripun niku bahasane? Angel ya. Nah, ya tak niku. Nah, itu terbata-bata yang ya kangelan belajar wis serius padahal tapi si angel mau. Tapi dia tetap mendapat 2 pahala. Pahala pertama pahala membaca Al-Qur'an, pahala kedua krono angel tapi dia terus belajar. Nggih. Lek sing lancar, sing mahir pripun? Niku janjiane ma'al kiramil barara. Kumpulane kalih para malaikat. Nggih. Al-kiram al-bararah niku Al-Qur'an. Dan penjelasan Al-Quran sekaligus praktek Al-Quran itu ada di hadis. Makanya itu seperti tali uang yang tidak bisa dipisahkan. Ya. Wabiha lan kelawan al-anwar tudraku den temu apa al-asraru pira-pira cahaya. Kelanjutannya, ketika kita sudah merasakan pancaran dari hadis Nabi, maka kita akan menemukan banyak rahasia di balik sabda-sabda beliau. Sabda beliau yang mulia, wa ta'ti al-futuhat. Wa ta'ti lan teko al-futuhat kira-kira futuh. Futuh niku nggih keterbuka hijab niku futuh. Setiap manusia niku napa? Niki sebenarnya hijab itu juga bagian rahmat Gusti Allah. Misalnya sing remeh mawon. Seandainya sekat kita dengan makhluk lain itu dibuka, wah bingung ya. Terasa satu ruangan ini pun penuh gak karuan. Ruame ya sekali iso turu barang. Karena welase Gusti Allah akhirnya di hijab. Tetapi pada makom tertentu, jika Allah menghendaki, apa susahnya membuka hijab itu tadi. Nah, memahami hadis dengan pelan-pelan, terus mengulangi sampai terasa pancaran cahayanya, kemudian menemukan banyak intisari dan rahasianya, itu termasuk jalan untuk futuh ini tadi, ya, untuk terbukanya hijab-hijab. Minal karimi sangking Allah kang lumo, al-fattahi kang moho buka hijab. Faman ta'allaqa bi kalami sayyidil awwalin, faman mongko sapane wong ta'allaqa kang gumantung sapa man bi kalami sayyidil awwalin kelawan kalame gustine manusa golongan kawitan wal akhirin lan golongan akhir, muniha mongko den paringi sapa man karomat dunya ing kemuliaan dunya wal akhirat lan akhirat. Siapa yang bergantung
dengan kalami sayyidil awalin, kalami Rasulillah, maka dia akan diberi anugerah karomah di dunia wal akhirah. Mugi kula panjenengan sami termasuk. Wa dzalika utai mengkono muniha karamat dunya wal akhirah iku fadlullahi kautamaane Allah yu'tihi kang paring sinten Allah ing man yu'tihi kang paring sinten Allah ing fadl man ing wong yasha'u kang ngersakake sinten Allah. Wallahu utai Allah iku wasi'un kang luas rahmate alimun terdat kang moho mutanini. Wa akhiran dan dalam akhire azifun dorong ingsun ila kullil muslimin maring saben-saben wong muslim wa khususan lan hale khususe al muhibbina wong kang padha demen Rasulullah wa ashabihi wa alih ya. Muhibbin iki nggih muhibbin Rasulullah wa ahli baiti lan termasuk para sahabat. Hadal musannafa ing iki karangan wa khususan al muhibbin hadal musannaf iki maf'ul di kisah hadal musannafa ing iki karangan bi aslihi kelawan asline musannaf tegese kitab maulidnya wa syarhihi lan syarahi musannaf syarahe nggih macam-macam nggih wonten napa nggih salah satune misale niki milul awani disebut syarah nggih boten masalah wa alaihim mongko iku tetep ing atase mongko iku wajib ing atase kulil muslimin apa ayat taqabbaluhu yen penerima sapa al muslimin ing hadal musannaf biqabulin kelawan penerimaan hasanin kang bagus iki napa dorongan atau anjuran dari beliau dalam bahasa beliau di awal kan menyebutkan fa inna hadhil mawalid kitab-kitab itu hakikatnya adalah seperti halnya surat cinta seperti halnya salam rindu yang dituliskan untuk Rasulullah itu ditulis dalam kitab maulid. Makanya anjuran dari beliau ala kullil muslimin ayyataqabbaluhu biqabulin hasan sudah semestinya bagi orang-orang muslim itu memperlakukan kitab maulid itu dengan baik karena di dalamnya ada surat cinta, ada salam rindu untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyaj'aluhu lan yentun dadiake sapa muslimin ing al-musannaf ra'itan ingkang dorong lahum ketuwe al-muslimin wa qaidan lan qaid niku supir nggih kendali kang nuntun langsung ila hubbillah maring cinta Allah wa rasulihi lan Rasulillah wal mukhlasin lan wong kang padha den ikhlasake monggo damel al mukhlisin nggih niku baku al mukhlasin nggih baku nggih minal mukminin bayane pira-pira wong mukmin wallahu utai Allah iku la yudhi'u ora nyi'ake sinten Allah ajral muhsinina ing ganjarane wong kang padha agawe ihsan. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wat tabi'in amin. King Syekh Fathi fi yaumil Jum'ah di bertepatan 15 Ramadan beliau mengakhiri tulisan ini. Kemudian beliau berharap mungkin kitab ini bisa memberi ada nilai manfaat untuk penulis dan semua yang terlibat di situ ya, sing desain cover, sing layout, sing sing nyetak, sing dongakne barang itu.
artinya semua yang terlibat itu melak ditengahni oleh Syekh Fakti dan melak ditengahni para muhibbin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum.